Litsemba lemuntfu longafuni kutimbandzakanya nabo sonkondlo? Liyini litsemba lemuntfu longafuni kulandzelela lihlelo tandla nenkhondlo? Ah, batawube sebathi ngiyabalisa. Angikubingele ngiphinde kwemukele ke mbukeli elihlelweni lakho lolithandzako nalihamba embili eSaturday TV na7 lonke nje dandla nenkondlo. Libito lami nginguFortunate Ngwamabuza. Ngiyahle ukuthi wena uvile mani weva ukuthi hayi man, Fortune the poet bosomemeta lapho. Anyways, ngidawuta ngilokhayela kahle inkondlo kuleli viki lelitako. Namhla ke mbukeli, njengoba sihlale sikulethela bosonkondlo bala ekhaya Eswatini nebantu labentayo imisebenzi yetandla. Cha, sichubeke njalo thina, siphumile kumkhankaso, saya khona emakolishi, zawuhlola ukuthi khona kuhamba kanjani, bagcina le e-primary noma babe sebachubeka. Sakhanza ukuthi hayi, bosonkondlo hayi bayatimisela, abantu abentayona imisebenzi yetandla bachubeka batimisele. Namhla ke lihlelweni sina caregiver lo ngisonkondlo lo lapha ekwaluseni. Utasilayela ke caregiver ukuthi yena nakathi ungisonkondlo usesengisonkondlo mbamba yini noma sokuqale kwenta tintfo letinye letibhekele. Kepha-ke mina lokungithusile embukeli kwekuthi caregiver ufundzela intfo lehlukile kune-poetry. Anyways, hlala-ke mbukeli, umlaleli umuve ukuthi caregiver ungi-caregiver nje usachubeka kahle yini nato nikhondlo. Lord, this is not a poem, but it's an anthem. An anthem to mend all those broken hearts, revive all those thirsty souls, quench them with your word, give them your sword, and bring them to your presence. For Lord, we are at your mercy. You said in your book, we are the salt of the world, but no longer bring any flavor. Our taste is running out. We are a lost generation with happy snaps, snapped with iPhones and Androids, bought and brought to us by those who claim to be you by giving us blessings. The blessings which you have to pay for by your temple being trampled on. I mean the blessings that require us to give in order to receive. Redeem us, O God. Lord, shine your light, for we are looming in the darkness, going forward and backward, forward and backwards, until you unconsciously land into words and consciously into cells, since we snatch our own freedom and give the remote to the heads of homestead so that they may control us and claim that we are the staring at the center, but no. We are only side chicks being snacked like chips, and we blame the devil for being evil instead of coming to you, Lord. It's a pattern. Mtali, simlinza kanjani umyeni tinhlitiyo tiphule lithambo? Thina sisafuna ukutiphindiselela ngalo lona leli thempeli lakho. These are words of a young lady that came crawling in tears to the altar when the pastor was calling an altar call, and I saw the spirit of lust being uplifted and lasted on the pastor. Lord, are you sure this is the land you wanted us to live in? Is this a generation you said in your word would go to the world with more power than the apostles? God, the devil is revealing our nakedness. Shed your light to brighten our ways, for now on wicked ways. Our humility is being mobbed with at the gates of hell without our consent. Mtali, ngewetfu emandla sehlulekile. Le ndlela idzinga emandla lavela kulongetulu, ngisho ingadlangala leyayikhona umhlaba ungakabi khona. God, I can't continue with this poem, but I want to speak prosperity to those who have lost hope. Hang in there. I want to break all those chains of darkness, chains of drugs, chains of jealousy. You know your chain. I want to free those in the cells of fear. Now you are free. You are free from those countless I receive while digging deeper into your pockets. You are free from those securities guarding your life. Go out there and broadly tell them, I am me. You are free from hypocrisy. In fact, let me pray. The Lord is our shepherd. We cannot want. Even though walk through the valley of snakes, we call friends. Even though walk through the valley of witchcraft, even though walk through the valley of family feuds, we fear nothing. We fear nothing. Oh Lord, amen. Caregiver, welcome to Tandla Nenkondlo. Siyajabula kuba nawe. Please vusela umbukele ekhaya, usho ukuthi ungubani, wakabani, uchamuka kuphi. Sanibonani babukele emakhaya. Caregiver ngumnakekeli wakaDube Sibongo, uchamuka eSteki kaLanga. Oh, ngumnakekeli. Lokusho ukuthi caregiver uchamuka la kumnakekeli. Yes. Okay, ufika kanjani ekubeni ngu-caregiver? Udetha wena ekubeni ubone ukuthi ligama lami lithi mnakekeli noma kunemuntu lo wathi hayi man wena ungaba ngi-caregiver ngoba ungisonkondlo. Okay, basically caregiver, it was a name I was given by my teachers esikolweni. Bathi like, no, wena uyanakekela vele, igama likufanele. Kahle kahle you are caregiver, and then they started calling me caregiver ke kusukela lapho, and then now I decided to use it. No, angibe ngi-caregiver. Sithandwa sami sakadzeni. Sawubona singani sami. Maye bengikuthanda. Nawe bongitha eish. Ngabe ngisenga letimithi. Wena botsandza likhikhi lami belihlale licumbile nalelikubohla wasesocumba mina. Sibabili siyasizathu sizathu sakho sekungishiya kufake asikho lapho namuhla. Mina nawe besingekho emathambeni ngoba besisemdlalweni besidlala i-Crazy 8 mane wena bopholo bo-8 nabo-7 labanyenti ngoba bekucela wena toti futhi netikhalo takho betitatilekelene tithela lo mfombo longashi logobhota noma kushisa. Bathi love is blind vele baqinisile ngoba nami I couldn't see through you ukuthi yini inhloso takho ngami kahle kahle. Cha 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 cha. Ungabakhohlisa bonke ngaleti nyembeti tengwenya uthi uva buhlungu ekulahlekelwa ngimi bongithanda. Sibabili siyathi ukuthi ubuhlungu lobuva kunobe kulahlekelwa yiSwazi Bank yakho lapho khona bubhonsa imali noma nini ngaphandle kwelikhadi. Uyakhumbula ukuthi ngiwusinetfo naye wakho. Hayi, sekuyacaca manje ukuthi bongasho kimi khona lebosho kuye ngoba angikhumbuli sihamba kanye kanye emvuleni. Ngikhumbude phela mamasa. Mina angikhumbuli sichitha ngisho lilanga sikanye kanye. Cha phela wena dali bakini bebafa baphila. Labanye bafe phindze bavuke angithi bohlezi ulungiselela umngcwabo esinini sakho ungakhathazeki sengilati lonke liciniso. Angithi wena bongcwaba esibeni semvotsa wena ungula lulata kimi vele tshani lobele buvuswa ngomlilo sengivukile ke nami. Njengoba ngibhala lencwadi kusho kona ukuthi sengicolile ngikhumbula ungiyenga uthi udongidayela colile ngoba maketala wakho uthanda emamfombatana cha sekuyakhanya manje ukuthi bongasho lo wami make lo wami make ubonga noma ngabe yini levelile akafani nawe wena bosola imilomo letinkulungwane nangabe sengikuphe inkulungwane emalangeni uyatibona kodwa ukuthi udlalile ngami emlangeni lona ngiluphi lolukhala emalangeni bothi utangibophisa lona Mineke ngiyakucolela mane engcombeni yami kusazula bhayisikobho wakho phela wena bongumlingisi ogcamile kulo lonke leli filimu hhayi ngiyakunika sicoco mina ngibonga sifundo longifundise sona nje kuphela ngifundzile ngokuthi uma ufaka yekuta kufuna ufake nemlilo ngoba timbasha tithi tingangena tibhashe umlilo kucishe ifoni bese awusatholakali. Ungulo sonkondlo lo gcila eSwatini noma esiNgisini? Angibhala ngato ngithule tilwimi. At times nje ukhanza ukuthi ngingafaka isiNgisi nesiSwati in one poem. At times ngibe isiNgisi kuphela, at times kube isiSwati kuphela. Okay. Emandla akho uyayiweve ungathi maningi ngakuphi nawubhala maningi ekubhaleni into ebuhlungu, telithando, tekujabula, wenda kanjani lapho? Eish. Angeke ngisho ukuthi amandla ami maningi ngakuphi because I draw ama-inspirations from different aspects of life. Lokhanza nje ukuthi nanyalo nje ngibona tingoma bese ngiba inspired to write something I write. Ukhanza ukuthi okay nasisahamba emgwaqweni khona lokhu kungangijabulisa and then ngiba inspired to write something I write. So lokho at times ngiyabhala naye ukuthi okay ibo ma breakups luthando nempilo nje so ngide ukuthi emandla ami angakuphi mina so long as ikuphathelana nempilo. Lokusho ukuthi nje umbukela akakwethembi nakakubita emcimbini wakhe lothide utamendela le nto. Ngoma ngabe ngikuphi bake banginika le challenge leyo I once got a booking eSpa sometime last year. Banginika le challenge ukuthi sikunika lesitolo siqale nini saya kuphi nini and I was My like, babe. wow. Nawe icala kanjani kule nto le? Eh. But ke so long as kunemali utangibhadara hayi mina nginakwentela. Okay. Yes. All right, speaking ke of kwenda kuphila ngepoetry yakho. Ungathini kulabanye bosonkondlo ngoba ngiyaye ngidibane nalabanye bosonkondlo bathi no mina kuba ipoet ngikwendisa lithando lwako. Akhohlwe lo muntu ukuthi yathi ngacosha cosha ngithole sinkwa ngaleli talent alenginayo. What can you say to them? Giving them an advice ukuthi kumele bente njani baphume babhekephi. I mean, what I can say to them ukuthi they must give i-craft yabo sikhathi like because lokhu babulala labo sonkondlo labanye sibulawa ukuthi thina bese siyaditshela like kanti ukuthi ndawuphefumula abangani bami noma ngibhale inkondlo ngikhombise abangani bami basi bangani bami usilwane of which angisiso silwane nje ngiyadibhucela nje ngithi ibhekelele esigangeni so bahlulele ukungitshela liqiniso. I would advise ukuthi bathole somebody loku like same industry bamnike maybe so ngicela ngibukele la and bakhona lokufundiseka cause ligotshwa lisemandi naselomile bese seliyaphuka yabo bakhona lokufundiseka ukuthi wona kathi nje okay yathi lana ke hayi akusiko angabe sewucubhulela umlomo ngoba lo munye usinawumtshela ukuthi okay lokhu akusiko avela akucubhulele umlomo or athi hayi wena utshela kusoyani so I will say ukuthi batinike isikhathi ngecraft yabo bafocus ecraft yabo barehearse keep on writing keep on rehearsing nawe kutabasita. Mina labafuna ke kukusupporta caregiver bakuthola kanjani bakuthola kuphi? Okay, on Facebook Mnakekeli Dube and then on TikTok it's Poet Caregiver. And ungangishayela ke nasenombolweni yami it's 78284345. Amaphiciphici. Adam watsi nakacamba lihlobo letinyoka wakhohlwa lihlobo lebangani. Ingani ngoba nihlilitseka nawe nawufulatsela natse ngawe letiya wena ungafunga kutsi lutsandvo lwabo ngawe lutiyile kuhle kwelitiyela kantsi ayikho lemvo. Akunalutfo lapha ngaphandle kwenzondo. Labantfu laba baphethe tikhali letibukhali bafuna kukukhalisa bakugwaze ungakagadzi angithi tingwazi tingacocodzeli vele. Vele-ke nawe ucabanga kutsi bangakujikela kantsi cha. Labantfu laba bajikijelana ngawe ulibhola laba baphaselana wena. Thine thine situngelete lihlathi letshani lelifuna umlilo khona kutovela onke lamabulula sihacile wona lishaya nge-slow poison kancane kancane aluma anamathele singakagadzi thine sibe sishaya sifuba sithi sinebangani kanti sinetimbangi labantfu laba kukhulu labasibangisa kona bahlala njalo bagadze kuwa kwetfu khona-ke batovuka ngatsi encenjena bagadze kutsi ngibhimbele nkondlo Encenjana bagadzi kutsi ngibhimbele nkondo khona batawutfola batawusukusula ngako ebusuku ngana bangivetela tinyembeti tengwenya ngase batfwalisane kanye nami kantsi baphele ngami bangichuba phambili bangikhomba ngemini. Thina sisuke sakhipha tfuba tetfu satikhiphela kubantfu labadayisa liphephandzaba letindzaba tetfu singati. Angithi phela thina solo sithi sinebangani kantsi bona boJudasi bahamba bayosidayisa ngemuva babuye bente bayasitsandza lalomphini bate badzimate basicabuze esihlathini kanti nabakhulumalela emahlathini bavumele ngalolo phawu kubathengi babo. Eyi labantfu laba basihloma elithini kute sibone ngumhlaba wonkhana kanye netinkinga tetfu. Itolo itolo ngidibana nje umhlobo wami akhala wathi kimi ufuna kungitshela imfihlo yakhe. Ngathi mina cha, chubeka uyigcina angithi yakho. Ungangithembi mina, kepha themba litshe ngoba lona angeke kwenteke likujikele. Wathi kimi, caregiver, caregiver akusenani vele. Vele kude langasati isimo sami. Liphutha lami kuthemba umuntu lebengithi ngumngani wami kani yena sitha sami bengimtshela tonke timfihlo tami kani yena uhamba atenta muhle ngami acela ukuya ethunjini ngami yini angavela ngathatha umukhwa wangigwaza. Ngathi mina cha ukugwazile mane ukugwaze ngemuva naku soyopha mane uphela ngekhathi ngathi sukuma uphokophele empumelelweni khohlwa ngaleso kwentekile itolo angeke sisakhona kukushintsha kepha kepha tishintshe wena. Kwase kuyafika kimi ukuthi sonke silimele silinyetwe bangani kepha vele kusemhlabeni la umngani sibili uNkulunkulu. Mineke umngani nami liphepha nelisiba. Nangilimele ngikhale ephepheni ngikhale ngelisiba kudzimade kuphile bamvu. Mina ngiyite bangani kepha nginabomnaketfu nabodzadzewetfu. Angithi nabo-male best kuyashintsha ebusuku kuthiwe this thing must stay in between us nempombi yalomunye lapho wena usibahlanganise bungani kantsi bona sebahlanganise tintfo labatenta ngasese ngetitfo tangasese kudzimate kuvele bufazi obusathatha tinyanga letiyimfica mina ngiyekele ngemaphiciphici. Mdali, simlindza kanjani umyeni? Ibe tinhlitiyo tetfu tiphulwe lutsandvo. Cha, akusiwe emalayini ami, malayini akhe caregiver. Ngethemba mbukeli ukuthi utitfokotele tinkondlo takhe. Futhi-ke ungesabi kuchumana naye caregiver. Utofundza. Mina ngiyatlo ukuthi wena uyalangatelela lokufundza utochubeka ukuthi ube ngile poet lofise kuba ngiyo. Sitabahlela ke titolo, uhlale phansi ungayinzangwana sibuya, sibuya naye lo wenta umsebenzi wetandla. Bukela ihlelo Tandla Nenkondlo siyabonga ukuthi wena ukhethile wahlala phansi wathi cha angiyinzawo ngiyabukela lihlelo Tandla Nenkondlo ngoba uyati ukuthi ngeke phela kulowe ukuthi wena songabukela sonkondlo kuphela kumele ufunze kulo lo wenta umsebenzi wetandla. Namhlanje sivakashele eScott nasifika eScott sakhanza ukuthi kunemfundzi lothi yena oyi-artist uthi-ke u-sketch artist bengicala-ke kuva umuntu lotathi u-sketch artist. Welcome to the show and please introduce yourself to the viewers at home. Thank you. My name is Philiswa Mnisi. Ngifunda eScott, ngenda umnyaka wami wokugcina. Ngenda i-Human Resources Management under Business Administration. Kepha-ke njengoba sati sinawo emakhono lapha nalapha ngingumdwebi-ke ke. Bancane ke ke labo lama ema-females noma besifazane laba lengibadiko labadwebako and I am one of them. And namuhla ngitfole isimemo from lolu hlelo Tandla Nenkondlo and ngaloko bengithi nje angindlulise kubonga kakhulu. Okay, nasisacoca you told me ukuthi you are Raindrop the sketch artist. Yes. Ngisho kahle. Ah, wafika kanjani lapho? Is it ligama lo wakhula vele bakubita ngalo ekhaya or uthe nasokhulile ezusahamba then you came across it? Yeah. NgiwakaMnisi. Oh, okay. Ngilithonsana lendvula. So Basically, that's what inspired my stage name. That's why ngabe sesengikhetha kutibita nga-Raindrop. So ngingasho nje ukuthi indlela lengathola ngayo igama lami nguleyo. I'm someone who is well vested noma lothandzako lo ithanda identification noma i-signature yabo. Kuthi mina ngithanda ukuthi ningadinga lokho and yonke into yami lengiyendako ine meaning behind. So basically. Okay, siyabona umsebenzi wakho lomuhle lo udrawako. Soneminyaka lemingakhi udrawa and wafika kanjani ekudraweni? Kulo mnyaka ngitawu ba neminyaka lengu-25. Shuthi ngisasena 24 because iminyaka ngiyaphutha kuhlanganisa. And ngaqala kudweba precisely nangikhumbula kahle when I was 10. Oh wow. Ngaqala kudweba kwami. And kuqala kudweba kwami ngaqala sakudlala ngangithathe nje i-magazine yebantwana ngithi cause kusukela esikolweni like primary been very good ka practical arts and bengitibona indlela lengidweba ngayo uyabona kuloko amabhokisi nabathi dweba umuntu lana ngithi no, you know what, ase ngiyithathe le magazine but angingatrace, angiyithathe nje ngikope. Ngithi ngiyakopa ngibona umuntu aphuma. Ngiyakhumbula umuntu wokuqala le ngamtshengisa kwakungubaba wami. Ngagijima ngafike ngamtshengisa wathi hawu uyakwati ukudweba. Ah, ngicabanga ukuthi esikhathini esiningi lokhu ngigcugcutele ukuthi ngize ngigcine ngifike kule sigaba lesi ngifike kiso bantu labanginikete i-support isikhathi lesiningi ngumndeni wami. Kude nje lengingathi ekhaya akayi-acknowledge i-talent yami because ngimi kuphela khona kudweba angathi ukuthi kwenteka kanjani mhlambe ngafuta yena babe angathi ngoba ngihle ngibona adwebile khona nalapha lapha nalapha. So ngiva sengathi lokhu ngithethe kwangibeka lana ngiyo i-support lengiyithole emndenini wami, more especially my parents and my siblings ngoba nabo bakile bazama ukungifunela ama-initiatives afanawo nalawa. So ngingathanda nje ukubonga bona kakhulu isikhathi. Okay. Utata ibuda kumbukeli kokuthi hawu Philiswa uyadrawa esikoleni la esikothi yini la ifunzelako because lomunye umuntu uyaye athi mina ngikhule ngikuthanda lokudrawa. Vele nasengichubeka nekufunza ngiyofunzela i-fine art. Eish. Sengingathini? Impilo nje. Ngithathe kubeke khona lapha yabo. Empeleni ngangifuna ukufunzela i-architecture. Eqinisweni lonke nje seliphelele. Kodwa-ke kwaba nedingcinamba lapha nalapha ngakhanza kokuthi sengifika esigabeni sokuthi ngihambe ngiyofunzela i-human resources management. But nayo ngekuhamba kwesikhathi sengidikhanze sengiba nalo luthando lwayo and ngadikhanza sengithi you know what, nangiphuma ngifuna kufeatherisha, ngifuna kuba nje ka-business yabo. Kepha-ke angililahli ikhono lami, ngihamba nalo. Okay. Speaking of ke kungalahli ikhono lwakho, are you doing i-art as a hobby or part-time job lo diphilisa ngayo? Kwanyalo bekusengabi info lengidiphilisa ngayo. Bekusesengukuthi nje ngine-passion, ngiyakuthanda ukudweba and angiboni ukuthi mhlambe kuyinfo le ngingabe sesengiyikhweshisela eceleni. Angeke angikhoni nje vele lokuphila ngaphandle mhlawumbe kuyenteka ngihlale isikhathi leside ngingadwebi. 6 months to a year, as long as you can think. Kepha mhlazana ngibambe ipencil kubuya konke. So angikhoni ukuphila ngaphandle kwakho. Kuyinto nje mhlambe kutawufika tikhathi lapho ngidiva ngikhathadeke kakhulu. Sengiva sengathi you know what, ngifuna nje ukwehlisa umoya. Ngithathe iphepha lami, ngithathe ipencil yami ngidwebe. Le ndlela leyo nje kuhamba tonke tinkinga, ngitiva ngikhululekile. Kuyinto nje. Lephila la ngakhathi kimi. Angidiboni ngiphila ngaphandle kwakho. Okay. Alright, naku ke nyalo sinemvebo wena uthi cha naku isupport ngiyeva ukuthi uyayitfola. Nasesikoleni tandla bativulile. But uthi wena cha mina ngidawubeka nje shelfini mina ngidatiframela umvebo wami. Naku ke emaswati atawufisa ku supporta Philiswa. Udrawa ngani and ema portraits akho noma titfombe letinye lotendako utenda kanjani? What inspires you? Nangita nesitfombe yini nami? Can you do it? Noma utothi wena no, as an artist ngidakudesignela what comes from me. Okay. Esikhathini lesiningi bengiyaye ngente something that comes from my imagination. Kepha ke of late ngoba okay recognition bese ngicala kuyithola thola. Sekuba nebantu ke labafuna ama commissioned drawings. Ngicela ungidwebe and then njengoba ubona phambi kwakho kunalesithombe samfana Nkosi Tsanze Masiko. Nguye lona. Ngiva sengathi I'm flexible to do anything basically. Nangabe uthi kimi ngicela ungentele i-landscape ke tihlahla, tintsaba bese sewuyangiframela ngifuna kusithenga lesithombe ngihambe ngiyohlobisa ngaso kami ngitinkinga nalapho. Ngicela ungidwebe ungikhiphe nje ngale ndlela lengingayo. Nalapho ngitinkinga. I'm a flexible person and angiboni like ingcomvo yami ayingilimit tandla tami atingilimit because sandla sisebenzisana nengcondo. So what if this is flexible, sandla automatically siba flexible. So ngathi nje ngibanjiswa. Okay. So ufocusa kudvweba black and white or nekhala uyayifaka nakudzingekile. Uyayewente kanjani? Kwanyalo bengisase focus ekudwebeni ngepencil. Ne charcoal, ne pen here and there. Nangifuna kwenta ama outlines. Bengisasengabi nje umuntu lo lofaka ikhala here and there because ngiva ngathi like umsebenzi wami ungi-inspirisha now in black and white. Kepha ke I'm looking to venture into painting canvases. Nase ngitindlondlobalisa based on my talent. What advice can you give to umfundzi losahamba esigaba lesidze waze wafika kwi-university njengawe losolo alifihla likhono lakhe? Ngingathi nje noma ngabe kulukhuni kangakanani, find a way to get yourself out there. Because mine ujoyina i-Court Theatre and Arts angiyisanga ngumuntu. Ngayibona nje ivela egroupini yesikolo ngathi nayi into yami ngoba mina angisimuntu wama sports. Angizange sengikhanzina ngalinye nje la ngithi ngiyashukuma vele ngingumuntu wema club. Previously bengenta nje i-debate. So ngathi hawu naleli thuba lami ngangenela ke ke. Ngathi nangifika hawu ngakhanda ukuthi ngiyemukeleka ke ke. Umsebenzi wami ke uya acknowledgeka. So ngingasho nje ukuthi go out there and try and find opportunities. Ema opportunities aweti kuwe. The door doesn't come to you, you go to the door and you knock. So uyangqongqotha uvulelwe. Then uvele nje ubone itimvo setitentakalela ungathi nekuthi awu lokhu sekwenteka kanjani manje, but nje abangahlali, ungabi comfortable kuhlala endzaweni yinye for a very long time. Sitakutfola kanjani ke Philiswa? Siyafuna kukufollowisha ku-social media, your social media itaba flooded ngemsebenzi wakho wetandla lo wendawo. Sitawufuna ukufollowisha phindze nathi thina le singakhoni kufinyelela social media sitawufisa ukuthinta Philiswa usendele ema-portraits. Sikuthola kanjani? Phindze utholakala kuphi nangabe ngifuna ukuta kuwe physically? Okay, kwanyalo ngisase based eScott. Kepha kutse mathutane ngiyacomplete la Scott. So ekhaya kuseMpolonjeni. So ngiwasembabane kahle kahle. Angisuki lana. And ke nginawo onke lama social media platforms. Okay, ngingasho ukuthi nginawo onke because ngite Twitter. Nginayo Instagram, nginayo Facebook. Ka Facebook ngingiphiliswa ngwakamnisi. Just Philiswa Mnisi njena. Na ufuna kungi-inboxela ngiphiliswa ngwakamnisi. And ka Instagram it's at Liswa M, Liswa M. And it's a double letter L for some reason. Liswa. Then underscore M. Unga ngireacha ke nakhona ke ke. My contact details ami 79220119 and MTN is 78391962. Hayi cha, mina ngathi ukuthi lesitha lokusikhathi siyawucedwa yini, siyawuhanjiswa ngubani? Ngabe ngasiyachubeka sekulethela bosonkondlo bala ekhaya eSwatini kanye nalabo labentayo nemisebenzi yetandla. Kepha-ke ngiyethemba mina ngiyathi futhi ukuthi mbukelwe nakuningi lokufundzile, wabona futhi ukuthi hayi mani, ngafa kushayeka la mvasi kanti ngiyangiblind ngekuba ngisonkondlo. Oh, mina ngiproud ngawe ngoba wena utawuchubeka ube nguye sonkondlo, ba-entertain ungagcini-ke ngeke ba-entertaina kuphela, ubasite phela nalaba labanye labafisile ukuthi basitakale, basitwe nguye sonkondlo losafundzile. Yati nje kuba ngisonkondlo onesitifiketi, kuba i-artist lenesitifiketi. Hawu, uthi nawe nawuhamba utive mani ukuthi ya wahamba sonkondlo. Sitabonana embukele evikini elitayo ngaso isikhathi esifanako. Goodbye and God bless.